'Y ni'n croesi'r newyddafodiad i'r prif gylch ar y dornod ola. Dyma ni yr Rhanfrid Cymreig. Ac yn yr adran yma, 'y ni am ddechrau gyda'r stoc ifanc. Ar hyn o bryd fi'n credu bod ni yn edrych ar Tamric Strike a Pose. Yn cael ei feirniadu yn unigol yn yr adran yma i'r Rhanfrid Cymreig. Fyne Heledd Cynwal a Lowri Reid sydd yn gwmni chi yn ystod y bore. A mae e'n braf wastad i weld yr adran yma, yr Rhanfrid Cymreig. Mae'n rhoi llun gwahanol i'r cystadlu. Ydy. So, 20 o gyffylau wedi cael ei edro yn y clas yma bore yma. So, nifer dda eto. So, a mae sawl un wedi troi allan o flaen ei beirniad Mrs Kathleen Davies o'r Frydfa Pica yn Tregaron fyna. Ni'n gweld hi yn y glas. Mae'n edrych yn smart iawn heddi, chwarae teg. Gyda'r Rhanfrid, mae angen bod o leia 12.5% o wad Cymraeg yn fy nhw. Na chi, oes. So, bydd y cyffylau heddi falle yn wahanol iawn, maint gwahanol, lliwiau gwahanol, teip gwahanol, gan bod y ffactor yna bod nhw'n gallu cael eu croesi efo unrhyw deip arall o geffyl. So, so falle bydd nhw bach o, rhai bach, rhai mawr. Bydd lot o gwahanol teip i gael heddi, tu blaen cath. Bron y bod, wyt ti'n gallu teilwrau'r math o geffyl, wyt ti'n dymuno? Ydych mewn ffordd, ydych. So, falle bydd rhain yn canolbwyntio ar mwy o'r teip marchogaeth, rai falle mwy traddodiadol. So mae fyny i'r brydwyr ei hunain, beth maen nhw'n hoffi, a wedyn meddwl pa fath o deip sy'n mynd i siwto y beirniad mwyaf heddi wedyn. Dyma ni beiliw Royal Affair o'r march Barkway Early Bird a'r gaseg Doylan's Jubilee's Gift. A Kathleen Davies, wyt ti Lowri yn gyfarwydd y Kathleen? Ydy gyfarwydd iawn. Wrth o Kathleen wnaethon ni brynu poni reido cynta ni, so nôl yn 2000. So na wedi nabod Cath ers rai blynydde mawr nawr, a'i merched Catrin a Nia. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwylio mewn rhywle. So mae Cath wedi bod yn ffactor mawr iawn o mywyd i yn y byd cyffle, yn helpu yn gry iawn o ran yr adran marchogaeth efo ni. So na'n ddiolchgar iawn i Cath a'r teulu am bob cymorth maen nhw wedi rhoi i ni dros y blynydde. A tithau o Brydfa Nebo a Tyn Gwndwn? Ie, na chi, ie. Ddim yn bell ochr Llanrystyd? Ie, na chi, ie. So ddim yn byw yn bell o Cath chwaith, so dim ond cwarter awr o Cath. So na oedd Cath yn dda iawn yn dod lawr, o'n i'n cael gwersi marchogaeth efo pan o'n i'n blant, a Catrin wedyn i merchu yn arwen fi'n rhai o'r sioe. So na, da ni wedi bod yn agos iawn fel teulu. Siwr athrawes oedd hi? Oedd hi'n dda iawn. Falle o ran safon y marchogaeth fydde hyn o'n gwestiynol, ond oedd e fyned da iawn i fwy chwarae teg. Hwna sy'n bwysig, yr anogaeth. Ie. Mae'n i winc Sassy but classy o'r march Mohol Peter Pan a'r gaseg Mened Spring Storm. A gyda'r bryd neu'r Rhanfrid yma, mae'n eitha diddorol dyfalu pa wad sydd wedi groesi gyda'r 12.5% o'r Gymraeg hefyd. Ie, odi ma fe. Yn y dosbarth hyn, maen nhw gyd yn eitha tebyg falle o ran mwy o'r fel y children's riding type fan ygyd, a falle na'r teip bydde Cath yn hoffi. Hwna beth maen nhw wedi cael ei magu a tyfu fyny efo, achos bydde Catrin a Nia ei hunain yn marchogaeth fel y children's riding tape. So chi'n gallu gweld yn amlwg mae'r cysadlwyr yn meddwl na'r teip mae'n mynd i fynd am heddi wedyn. Felly ni wedi dechrau gyda'r Rhanfrid a'r dosbarth i'r heifanc, yr eboles neu'r adfarch blwydd oed. A newn ni adael i Kathleen Davies i barhau a'i gwaith yn beirniadu.
Golygfa wych unwaith eto ar fore dydd Iau, dornod ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Finne Heledd Cynwal a Lowri Reid sydd yn cadw llygad ar y cystadlu. Wi ffili credu, Lowri, bod ni'n gweud mae'r dornod ola yw hi. Na, mae'r wythnos di hedfan yn yw e. Be maen nhw'n gweud, time flies when you're having fun yn yw e. Ag ydy ni. Mae'n fyr o mae'n ddwys fel wythnos yn dwi. Ydy. Mae yna lot fawr yn digwydd. Ac yn sicr hefyd yn y prif gylch, mae yna emosiwn o bob math wedi weld, a wy'n siŵr fydd hwnna'n parhau heddi. Gyda'r adrannec, y dosbarth cynta bore yma yw'r rheini i'r cesu gwag a'r adfeirch 4 i 7 oed. Ydy, so da ni'n newydd cychwyn tynnu nhw fewn, so mae'r beirniad Mrs Nicola Jones wedi dechrau gosod nhw yn y trefen. Mae'n meddwl dyn nhw fod i ddechrau, so ar y brig ar hyn o bryd mae gyda ni rhif 671, so Neuadd Parc Black Dress, so dan yr eiddo Dafydd a Sian Morris o Brydfa Neuadd Parc. Honni hi'n wedi ennill glanysg, so sioe fawr nôl yn 2023, so mae wedi bod yn gasau llwyddiannus iawn i'r fidwa'n barod. Wyt ti'n gallu gweld pam bydde llyged Nicola Jones wedi Ydy, tynnu? Mae'r teip byddech chi'n gweld yn amlwg adre efo Nicola yn Brydfa Frongoi, Fron Arth hefyd. So Simon Charlesworth sydd yn dangos i ar rhan Dafydd a Sian heddiw. So Dafydd anffodus wedi cael anffod nath e dorri ben glin llynedd, so falle bod dyddiau rhedeg Dafydd ddim y gorau ar hyn o bryd, so maen nhw'n lwcus iawn mae Simon yn dod wedyn i helpu a dangos ar eu rhan nhw. Beth am y nodweddion? Ie, so o ran, mae'n poni, yn hollol dwi'n meddwl be bydde Nicola'n edrych am heddi. So mae llyged mawr ni edrych ar y pen fyna nawr, mae'r llyged mawr ffrwyn da fel nostrils da, mae'r rhain yn fod yn ffled, so fel chi'n gweud maen nhw ar led agored fyna. Dwy glis dwt ar ei ffenni fyna. Mae'n cerdded yn dda fyna nawr, cwarteri cryf arni, so dwi'n meddwl bydd hwnna'n bwysig iawn i Nicola hefyd bod cwarteri'n gryf, achos dyna mae'r power yn dod o'r coesau ôl, so i gario'r ceffyl, so dwi'n meddwl bydd hwnna yn bwysig i Nicola heddi. Felly dwi heb dangos ar ei gorau fyna, ond mae wedi gwneud digon, dwi'n meddwl bydde Nicola'n hapus iawn efo yr un mae wedi tynnu mewn yn gyntaf fyna. A digon o'r ysbryd? Oes yn hollol. Mae hwnna'n bwysig mewn poni, chod da enwedig mewn ceffyl sio. Chod ych chi eisiau bod yr ysbryd yna, chod bod nhw'n dangos i hunan, chod bod nhw'n eisiau bod yma heddi a dangos nhw ar ei gorau. So Rhys Davies sydd efo ni fan hyn yn yr ail safle ar hyn o bryd. So Rhyddi Cerys yw hon. Eto wedi cael llwyddiant i hun wedi ennill yma nôl yn 2024. A wedi cydweithio tipyn gyda'i dad. O'i dad, mae wedi magu'r diddordeb. Na chi, ie. Oedden mae'r Brydfa wedi bod yn llwyddiannus iawn yma dros y blynyddoedd yn yr adran C a'r D. Am braf gweld Rhys yma heddi. Ni Rhyddi Nancy o'r march Fronarth Ginola a'r gaseg Rhyddi Confetti. A Rhys i hunan yn dangos. Rhoi chydig bach o raff. Ac yn timlo'r creadur yn arbennig. Lle Rhys fod yn blesh? Bydde ni'n meddwl, nath i biafio'n dda fyna. Mynd yn lefel iawn, so bydde hwnna. Mae'r ddwy falle wedi bod yn debyg o ran sut maen nhw wedi mynd, so diddorol weld be bydd Nicola'n neud ar diwedd y dydd efo'r hynna nawr. Gŵr cyfarwydd. Yn rhan o'r tîm sylwebu fan hyn David Oliver. Yn dangos Rhoswen Imogen o'r march Rhoswen Guardsman a'r gaseg Oakvale Rowena. Di bod lan ers cyn cwn cair bore yma yn paratoi. Hon eto di ennill glanysg nôl yn 2022, so mae'r tair cyntaf yma wedi bod yn llwyddiannus iawn yn y cylch yn y barod. A thad hon so Rhoswen Guardsman, i hun wedi ennill fan hyn yn y sioe. A hefyd oedd yn Supreme yn sioe ferch Llambed, so un o'r sioeau mwyaf o fewn yr calendar y cobiad. Oedd yn Supreme fyna nôl yn mis Ebrill, so mae gwad da iawn tu ôl hon. Da gweld David Oliver yn ei elfen
yn ei gynefin naturiol. Ie. Nicola Jones, Brydfa Fronarth, ger Aberystwyth. Edrych yn smart iawn heddi chwarae teg. Wedi sticot y lliw neifi fel oedd hi yn di Mawrth. Ac os dwi'n gweithio, pidwch a newid e? Na, allol, na. So, Ben Orchard sydd efo ni fan hyn nawr. Stan Ray Miss Florence yw enw'r gasig yma. Hon wedi ennill yr ffair eia ma'n Llanelwedd nôl yn 2021. So mae hi'n gyfarwydd iawn a ennill ar y tir yma. Ac oedd hi'n ail yma nôl yn 2025 hefyd. So wedi bod yn y cardiau. Freddie Deacon allan tu ban y beirniad nawr. Croeso nôl i'r prif gylch a mae yna ddigon yn digwydd o fewn y prif gylch heddi, achos yn rhan ucha yn y gogledd am y tro cynta yr wythnos hon i ni'n croesawu y Rhanfrid Cymreig. Y dosbarth cynta, yr ebolesu a'r adferch yn dod at ei gilydd, yr rhai blwydd oed. O dan lygad craff y beirniad, sef Kathleen Davies o Ochred Tregaron. Wrth yn ochr i, fyne Heledd Cynwal, a mae Lowri Reid yn ein tywys ni drwy'r cystadlu hefyd. A Lowri a pherthynas arbennig gyda Kathleen wedi bod yn dyddysgu di a wedi dy hyfforddi di dipyn yn tyfu lan. Do, na chi. Do, prynon ni ceffyl cyntaf mae'r chogaeth ni wrth caffael theulu nôl yn y flwyddyn 2000. So na wedi tyfu lan efo Kathleen a'i merched Catrin a ni yn agos iawn. Felly dyma'r tro cynta i ni wedi gweld Kathleen yn beirniadu. Bydd hi'n ddifur i weld pa mor chwym bydd hi'n neud i phenderfyniad. Bydd mae'n edrych at drosodd nhw nawr am y tro ola. Dwi'n meddwl cyn bod ni'n rhoi nhw yn yr order mae eisiau pleisio nhw. Mi'n credu ar y brig mae Tamric Strike a Pause. Na chi. Mae'n dod nôl at y steward. Yw gerddediad bach arall y golo gola? Ie, dwi'n meddwl, ie. So mae hwn yn ceffyl sydd wedi cael cryn-dipyn o lwyddiant yn barod. Oedd e'n champion yn Bucks County Show nôl fyna mis Mai. A'i dad mor fan bandsman. Mae hwnna multi-granted contender. Mae nhw yn neud yn dda iawn yn y dosbarthu lliw ar Rhanfrid. Croeso nôl i'r prif gylch, le mae'n llyged ni nawr yn cael ei tynnu at rhan ogleddol y cylch. Ni'n edrych nawr ar y newyddefodiad, sef y Rhanfrid Cymreig. Dyma'r tro cynta ni'n gweld yr adran yma. Y dosbarth cynta yw'r Ebolion ebolesu a'r adferch yn rhannu. Mae yna newidiaeth wedi bod yn yr eiliadau diwetha. Lowri Reid gyda fi yn sylwebu a Kathleen Davies y beirniad wedi wneud penderfyniad bach i drwgo. Do, dwi'n meddwl, nath i ddanfon nhw allan i gerdded fyna. Mae wedi dod ar rhif 1377 fan i'r brig nawr. So, Beiliw Royal Affair. So, dwi'n meddwl mae Lauren Moore sydd wrth i benef fan hyn. Di mae yn derfynol. O, na chi. Da ni. A meddwl am, yn llythrenol rhyw 30 eiliad yn ôl, oedd hi'n ail ond oedd? Ie, wel, ffodus iawn i hi, ond alle ddim cysled i'r un sydd nawr yn ail, ond dyna dangos, yna mae'n anodd. Dyw'r dosbarth ddim wedi gorffen nes bod yr Rosette wedi mynd allan, so na chwarae teg da iawn i Lauren fyna. Na, mae rhaid chi weithio i sy'r eiliad ola, oes.
Mae'r eiliadau a'r munudau ôl yna yn gallu bod yn rhai nerfus iawn, mae'n rhaid gweud. A ti'n gwybod yn iawn sio dimlad yw i? Ydy. Dwi ddim yn gwybod. Enwedig fan hyn, achos dych chi gyd yn dod yma, dych chi eisiau ennill yn y sioe fawr. So, mae cael ei tynnu fewn yn gyntaf ddim wastad yr peth gorau, achos mae'n gallu bod yn eitha nerfus nes yr eiliad ola yna. I dyliged i, beth yw'r argraffiadau di te o'r enillydd sef beiliw Royal Affair? Ydy, mae fe'n boni bach sydd wedi ennill tipyn yn barod eleni. Oedd di ennill lawr yn y Devon County a Cornwall. Dwi'n meddwl fe cath byddai'n edrych am y teip, byddai'n ymlaen i marchogaeth, so ydych chi'n gweld yn gryf bydde hwn yn wych am y job hynna. Wel, ar ôl tipyn o bwyso y mesur, mae'r penderfyniad yn derfynol, sy'n amheuaeth bellach. Mae beiliw Royal Affair sy'n cipio y wobr gynta. Lauren Moore, arbenni digon ar garden goch yn ei llaw, llon gyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw ar ennill y wobr arbennig yma. Sandy Anderson, Thistledown, she's a ripper. In 5th place, 1304, Nicole Bordeaux. Well, Lauren Moore, you've made the long journey up from Devon, and it's the Thursday morning of the Royal Welsh, the last day, and you have taken the first red rosette. Yes, I feel amazing. It's incredible. I know. Oh, bless you. I know it's a real family affair with you guys, isn't it? Your husband's behind, your mother bred the pony, you're showing him, and I know you've got more to come today, but you always want to come to the Royal Welsh show, don't you? Yeah, always. This is the first year we've come up for the whole week. And with homebreds, and it just feels amazing. Oh, bless you. Well, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr, and I will let you go because I know you've got a busy day. It's a busy day. Thank you very much. Da iawn chi. Thank you.